Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya akan menjelaskan tentang tuah perkutut katurangan muncis. Semoga saya bermanfaat untuk Anda semua. Dan jangan lupa subscribe Like, aktifkan lonceng notifikasinya. Share video di bawah ini, semoga bisa bermanfaat tentang ulasan-ulasan ulasan dari saya. Tuah perkutut, katurangan muncis. Bagi para penggemar burung perkutut lokal, tentunya sudah tidak asing lagi dengan istilah katurangan atau ciri mati, yaitu tanda khusus pada fisik maupun perilaku burung perkutut yang diyakini memiliki tuah tertentu. Di antaranya adalah perkutut muncis. Ada banyak sekali jenis katuranggan pada burung perkutut lokal yang masing-masing dipercaya memiliki manfaat atau utuah tertentu. Salah satu katuranggan burung perkutut yang cukup populer dan banyak dicari para gemba, para penggemar burung perkutut adalah katuranggan burung perkutut muncis. Ciri utama dari perkutut muncis yaitu antara lain adalah ukuran tubuhnya jauh lebih kecil dari perkutut pada umumnya jadi tubuhnya itu kecil mungil kurang lebih tidak sesuai dengan burung-burung pada umumnya perkutut pada umumnya jadi ibarat di Istilah pada ayam itu kayak ayam biasa sama ayam kate lah ayam KT-nya itu adalah perkutut muncis dan ayam biasa itu perkutut biasa istilahnya kayak itulah perbandingannya seperti itu konon perkutut muncis memiliki wibawa yang besar sehingga tidak sembarang orang bisa memeliharanya oleh karena itu pada zaman dulu perkutut muncis sebagai sebagai ingon-ingon eh, para ratu atau ingon-ingon para raja pada zaman dahulu pada, pada zaman kerajaan zaman dahulu di daerah tertentu ada juga yang menyebut perkutut muncis dengan nama perkutut rayap karena jenis perkutut ini sering berkeliaran seperti rayap dan banyak dijumpai di tanah-tanah suka bersarang di tanah Berikut ini ciri-ciri khusus perkutut muncis antara lain adalah satu perkutut muncis memiliki postur tubuh Eh, kecil tapi terlihat panjang panjang antara leher panjang antara badan dan panjang antara ekornya terlihat sama hampir sama atau sejajar dan kepala perkutut muncis bulat dan kecil perkutut muncis kakinya pendek dan perilakunya sangat tenang dan suka dia mematung sampai berjam-jam itulah ciri-ciri perkutut muncis perkutut muncis wibawanya sangat besar sehingga akan membuat perkutut lain yang berada di sekitarnya menjadi gelisah. Jadi wibawanya itu besar. Jadi setiap perkutut biasa di sampingnya atau ataupun di dekatnya akan merasa gelisah, tidak tenang. Tuah perkutut muncis, perkutut muncis dipercaya memiliki tuah untuk menambah kewibawaan dan melancarkan rezeki dan untuk sarana keselamatan. Energi alam atau aura yang dimiliki perkutut muncis, jika sudah selaras dengan pemiliknya, akan mempengaruhi karakter dari pemiliknya, sehingga aura kewibawaan pada perkutut muncis juga akan melekat pada diri pemiliknya, yang akan membuat orang-orang di sekitar merasa segan dan dihormati. Jika kita merasa senang dan bangga dengan memelihara perkutut muncis karena termasuk katurangan yang langka. Maka, secara tidak langsung, hati kita akan uh, terasa senang dan mengucap syukur kepada Tuhan Yang Maha Esa ketika memelihara perkutut muncis tersebut. Rasa syukur itulah yang akan membawa energi positif pada diri kita, karena jika kita bersyukur, maka Allah akan menambah nikmatnya, termasuk dalam hal rezeki, uh, hal kesehatan, hal kewibawaan, uh, serta keselarasan dalam kehidupan sehari-hari jika kita merawat perkutus muncis dengan baik memerlukannya dengan penuh kasih sayang dan mencukupi kebutuhannya maka timbal balik Tuhan yang Maha Esa juga akan memberikan hal yang sama seperti apa yang kita lakukan termasuk keselamatan fisik maupun keselamatan non fisik demikianlah hal-hal yang bisa saya sampaikan dalam katurangan perkutut munci semoga saja bermanfaat untuk anda semua salam rahayu salam pungmania dari Sabang sampai Merauke salam persaudaraan salam jabat erat silaturahmi salam pesat duluran dari Sabang sampai Merauke salam sukses selalu untuk anda semua jangan lupa subscribe aktifkan lonceng notifikasinya like comment share video di bawah ini untuk berlangganan video selanjutnya dan tak lupa, saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.